Çaktı mı? Жұмыстарыңыз қалай? Болып отыр ма? Мен просто видео түсіріп отырмын да қазір. Мына жерде білесің ғой, Қазақстан Республикасының заңы бәрімізге бір, атыңыз кім еді? Сөйлемей ал. Түсіңіз. Қазақстан Республикасының заңы барлық жерде бірдей жүреді, барлығына бірдей жүреді. Прокурор болсын, президент болсын, полиция қызметкері болсын, разница жоқ. İnspektör atınız kim et? Hüseyin Mirza. Hüseyin Mirza. Ben tanıştırdım oğlum. Ya. Çok ol jüktüm kulağı bölük, benim kulağım bölük koy. Mına yerden, kay yerden yolda kesip ötü gerek, jaya jürgüşler. Yerde jaya jürgüşler arnalgan yol jolağı yok birincisi. Ya. Yerde sosun şanda nemi basırıp pes sıvı yerde atkan yok. Bu öz jolun kelatımız. Jol jürgüsü kağıdasında solay jazılgan ba? Dəl solay. Ben sizden zan sorap durum. Sizden zan korkoş kizmetkersi böyle. Eğer jolda arnaya, jol kağıdası bölünün sәйкес жол жолағы болса сөрінеу өтін керек. Жаяу жүргіншілерге арналған, реттелмейтін жаяу жүргіншілер жолағы, иә. Болмаса жақын маңайдағы қиылыстардан өтуге рұқсат етіледі. Сіз қиылыстан өтпедіңіз ғой қазір. Қиылыстан өтіп бара тұрмын ғой. Қиылыстан өтпедіңіз, сіз надан келдіңіз деген. Қиылыстан ана жақтан барып өтіп, мен жақын жерден осыдан өттім. Негізі арна жақтан ана екі жігіт өтті да, мен көрдім да оны қазір. Мен де видеода бар да. Мен сізге жұмыстарыңыз кедергі деп отырған, мен өзім жұмыстың арын, ана екі апай қазір надан өтті. Арызын қабылдап алдым. Арыз бойынша мен жұмыс жасап жатырмын. Бұрыс сіздің жұмысыңыз ғой. Мен сізден просто жол жүріс қағидасын сұрап отырмын. Бұрмаламаңыз. Жол жүріс қағидасында. Менің әрекетімде заңға қайшы әрекет болатын болса, менің үстімнен жазсаңыздар болады, мен өзім жауапкершілігім қаралады. Мен жұмысыма кедергі келтірмеймін. Әрбір азамат жазып жүреме сөйтіп? Жоқ, егер мен айтып отқан уәждеріммен келіспесең, сіздің азаматтық құқығыңыз. Жоқ, дұрыс. Мен егер дұрыс қой, мен сіздің жұмысыңа кедірмеймін, мен жұмыс атқарым керек. Мен заңда, иә, сіздің. Заңда. Hüseyin Mirza, tağı bizde zangdı mı ne? Nanday zimni balonmen jürü? Zimni balonmen sezonka. Ha, sezonka mı? Siz sezonka men boladı qoy sonda, ya? Dəl solay. Kəni qay yerinə yazılıb qoyğan siz sezonka deyib. Qaraqışı. Mine, belgisi tur, zimni. Siz sezonka degen yox. Siz körə alasız mı? Men zimni ekan dəldəb bərin. Siz sezonka yox. Bayandan bana asıl qan degen bir bolğanda ekən de düşünürəm aytdım. Ha, aytdınız, ya? Ya, ya. Yaxşı. Sağ olunuz. Міне біздің қызметкерлер осы